Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, dan kali ini saya akan membagikan cara upgrade SSD di laptop Lenovo V110. Di sini saya akan menggunakan SSD Cleve ya. Untuk videonya sudah ada di video sebelumnya untuk unboxingnya. Nah, kali ini kita akan coba memasang SSD ini ke laptop. Nah, bagaimana performanya kita akan lihat setelah kita install Windows-nya. Oke, untuk itu jangan lupa sebelum melanjutkan videonya, menonton videonya, subscribe dulu ya bagi kalian yang belum. Oke, kita keluarkan dulu ininya. Ini laptopnya sudah terbuka ya. Kalau sudah seperti ini jangan lupa, karena ini ada baterai tanamnya, kita lepas dulu baterainya di sini. Kita lepas kabelnya ya. Nah, sudah aman. Lalu selanjutnya kita akan melepas di sini kabel fleksi yang menghubungkan antara chillboard ke motherboard. Childboard. Nah, childboard. Nah, kita lepas dulu, kita singkirkan dulu. Lalu di sini ada baut seharusnya, tapi ini sudah tidak ada. Kita tarik ke belakang harddisknya. Ini harddisknya Western Digital 500 GB. Lalu kita akan kelupas ini, apa ya namanya ini ya, pokoknya inilah, kita kletek dulu ya. Ingat posisinya seperti ini ya. Lalu kita lepas baut-baut yang ada di samping-samping ini, kita lepas. Kita sisihkan harddisknya, lalu kita pasang ya. Kita pasang seperti ini. Harusnya sih pas, jangan khawatir karena ukurannya memang sama, tinggal dipaskan saja. Kita paskan lubang, posisi lubang bautnya ya, biar bisa mudah kita kunci kembali. Jangan lupa pasang baut-bautnya di 4 sisinya. Tuh, yang ini kok agak susah ini. Butuh sedikit tenaga. Oke, pasang. Oke, lalu kita pasang lagi apa namanya ini ya. Ya, pokoknya itulah. Nah, sepertinya ini menutupi. Kita bisa kelupas sedikit nih ya, seperti ini biar tidak menghalangi ya. Lalu kita pasang kembali ke posisi semula. Kita masukkan, kita dorong dan masuk. Oke, selanjutnya kita pasang ini fleksibelnya.
posisinya seperti ini ya, jangan terbalik. Lalu langkah selanjutnya kita pasang baterainya. Hati-hati, pastikan tidak ada logam yang berada di atas sirkuit atau motherboardnya. Kita pasang baterainya, lalu kita pasang casingnya, tutup casing maksud saya. Oke, jika sudah, kita masukkan optical drive-nya atau DVD ROM-nya. Oke, sebelum dibaut semua, kita coba dulu nyalakan ya. Oke, akan kita nyalakan ya di sini. Mohon maaf, kurang jelas ya. Nah, fokus ya, di situ tuh ada tombol rahasia. Gimana ya caranya ya nunjukinnya ya. Nah, ini. Ups. Oke, semoga kelihatan ya. Nah, di sini ada tombol untuk masuk ke startup menu. Nah, kita bisa pakai jarum atau pakai benda yang runcing, kita tusuk ke sini untuk menyalakan, untuk masuk ke startup menunya. Karena kita akan mau masuk ke settingan BIOS. Tinggal ditusuk aja ke dalam. Nah, sudah kita tusuk, tinggal nunggu nyala. Nah, dia masuk ke Novo button menu. Nah, itu maksudnya. Kita masuk ke BIOS setup. Nah, oke, di BIOS ini sudah terbaca ya, di harddisk 2. Harddisk 2 itu sudah terbaca Cleve Neo N400 SSD 480 GB. Ini artinya harddisk itu memang ori ya. Maaf, SSD itu ori ya. Karena kedeteksi di BIOS-nya. Selanjutnya akan kita install Windows-nya ya. Oke, kita akan keluar dulu dari BIOS ya. Kita matikan saja, nggak masalah seperti itu. Oke, karena laptop ini menggunakan bootnya dia itu legacy, kita pakai bootable Windows yang MBR ya tipenya ya. Untuk cara pembuatannya silahkan cari videonya di channel saya, ada saya kasih tahu di situ cara membuat bootable Windows baik MBR ataupun GPT. Oke, langsung saja akan saya nyalakan laptopnya dengan cara yang seperti tadi. Oke, kita masuk ke boot menu. Nah, di situ sudah terdeteksi ya untuk USB HDD. Saya menggunakan flash disk, ada SanDisk Cruiser Edge. Kita pilih yang ini, lalu tekan enter. Oke, kita tunggu proses instalasinya. Ini akan memakan waktu yang cukup lama. Oke, selanjutnya di sini sudah masuk ke menu
instalasinya, lalu kita klik next aja di sini, install now. Oke, ke menu selanjutnya kita skip karena kita akan install trial ya. Lalu di sini klik accept, klik next, custom karena kita akan install yang baru. Nah, di sini sudah muncul ya. Di sini terdeteksi 447,1 GB. Lalu kita klik new saja di sini. Kita alokasikan untuk C-nya, untuk instalasinya itu cukup sekitar berapa ya? 121.500 mega atau 121 giga lah, kira kurang lebih 120 giga ya. Kita apply. Oke. Nah, dia masuk 118. Oke lah, cukup. Kita format untuk yang 118-nya. Lalu yang bawah kita buat drive-nya. Buat semua saja jadi satu, kita apply. Ini bisa untuk menyimpan file nantinya. Setelah itu kita format juga. Oke, selanjutnya kita masuk ke drive yang pertama, yang 118, lalu next. Dan proses instalasi mulai berjalan. Kita tunggu sampai selesai. Ini memakan waktu yang cukup lama, jadi mungkin akan saya percepat videonya. Kita kasih nama user. Kita next aja, tunggu sampai selesai. Oke, ini sudah kita install ya. Kita akan coba bagaimana performanya setelah menggunakan SSD. Ini sudah selesai install semua aplikasinya ya. Kita akan lihat. Ini kalau kita lihat di task manager, ini CPU-nya terpakai 36, RAM-nya 16%, disknya itu 0% karena nggak ada aktivitas apa-apa ya. Coba kita buka Microsoft Word-nya. Seperti apa cepatnya? Nah, kencang sekali, kayak apa ya, dan ini di disknya itu masih 0 gitu loh. Kita coba Excel ya. Iya, kencang sekali. Kita coba Nitro ya. Oke. Ya, cukup memuaskan untuk penggunaan SSD, tidak bikin emosi lagi. VLC ya, dia kebuka cepat. PowerPoint iya cepet ya. Oke, shutdown